Óde Ruáingga iínoré tui Bangladecót mazé tuáñra Bangali ókkolé Bangladecór córkare bosór dui bosór rakí saá asé ná, soó ná, iín hondila hóraf de yían. Hotá yían Bormár córkare hoóil de age, Bangla córkaroré 2017ot, 2016ot hotá ibá estemal goijjíl de bicí. Tóile korib bosór dui bosór fán Ruáingga thánda accíl. Ruáinggar bútore oinno koum gúli no fare sulam mazé. Oinno koume gólaiyóre endila kúni goragori no de. Kúni goragori no de en hoódde, zibá niki Hindustanor uggúa doóñr borgunda Rone fó hoódde, zibá maincé aam hotár mazé hoódde fúnora Hindustanor mazé gundagiri gorédde. Tóile ibáye doóñr doóñr hókumotor uddá, doóñr doóñr armir bútore góliyóre ítarar uddá nac gorí diyé de asé. Toi Ruáingga hodún obuz manúic ítarar bútore góliyóre ham no goríbo de ki, ki hotá? Ibáye guñça guñça doóñr doóñr hókumotor bútore góli, hítarar éçe bútore uddá guñça guñça 100 zon, 50 zon, 500 zon armi mari felaiyé, 2000 manúic mari felaiyé, héndila gorédde uddá, íbar ham yían. Mane, tóile e zagar uore e Ruáingga hoógguá obuz manúic, elóm sára manúic, héçe ítararé goitté honókkan forók noforé. Toi cisíyan gorédde keéngoríyoré, Bormár córkare ziyán hoiyé, Bormár córkare dhairek hítare dóijje. Híte Hindustanor frecár diyé, Hindustanottí frecár íba Bormár Ruáinggar keémot goillé, keémottí maramari íba uiththé, Ruáingga hóraf óibolla. Abostá soó honté honté ki. Bormáttí Hindustanor gundar éçe giyé. Hindustanor gundar éçe Ruáingga gunda ókkol bazá asé uá éçe. Híntu Bangladecót faraiyé. Bangladecóttu Ruáingga keémot faraiyé. Ruáingga keémottu Ruáinggare hóraf thóoraibólla bóliyoré haça, mara, sira, dóra, ín beggín oddiya mamala. Bormár córkare hoóil, ibá tuáñra hondila hóraf kón tuáñra nosinó de, dui ek bosór rakí saá asé ná tuiyó, ót faibi en hoóil. Tóile dui bosór raikké de yá kessú no yá, tin bosórot félaiyóre, hóraf de yían sábut goráibolla bóliyoré, cisiyán gorédde yá. Hóraf de yían sábut goráibolla bóliyoré, cisiyán gorédde Bormár córkare. Tóile éçe sábut goráibolla gorédde hone hoór, Ruáingga, Ruáinggar bútottí Ruáinggare goór dóriyoré gorádde gorár hone hoór. Zibá uggúa ítara komiti bañdíyoré, Filipinor maiyafua uggúare loiyóre ugathá banai diyóre komiti banaiyé, komiti íba aijja Bangladecót mazé aiccé. Goto hailla aiccé. Aiccé de Bangladecót mazé, híbaye de asé Koksbazaror mazé asé, Ruáinggare ruktin goríbo, decót zaibógolla bóliyoré, ham goríbolla bóliyoré aiccé de uá komiti íbaye. Mane, yar age yó aiccíl. Yar age yó aiccíl, aziya abbar aiccé. Kemor mazé abbar aiyóre de asé, bout kissú ítara Bangladecór sorkaror loiyóre bout mitin wagaira goijjé. Kiyá Ruáingga hóraf toré hoóilan de no né, dehón né, ó zodi théli fargerai de koum íbare hálot ottá foribó de ítarattí. Ar íba zodi ekkuare lain ói gile goi, Bangladecótti de hono, aijja, Pakistanot wokto táite lota Ruáingga rifuzi furaiyé de héndila de e foijjonto aijjó no. Ruáingga rifuzi furaiyé de hín nái. Ruáingga rifuzi 1935or lota Bangladecór mazé asé. Zeéñtte Britice hókumot goittó, héeñtte lota Bangladecór mazé asé. Ruáingga rifuzi. Yá lota asé. E Bangladec no accíl de ki óiye? Fub Pakistan accíl. Hoto Bangladec no accíl, fub Pakistan accíl. Yó eçe accíl in manúic. Ó de rifuzi accíl. Yá yó rifuzi. Honóbar háli goríyoré fura no loi zagói, les bazainna ekkini goríyoré raké. Dui sair 10,000, 14,000, 50,000 manúic raké. Hín Bormá yían no loi za. Toi yá yó fargarai loibolla bóliyoré kucíc gorér en hoór. Ítara zettór mazé Bangladecót aiccé, Bormáttu, Malaysiattu, Malaysiar Naingan Kírare Wenji zibá asé, ibá de asé Bormár mazé, Renguor mazé Aung San Suu Kyi tarar loiyóre de asé dol óiye. Aung San Suu Kyi tarar loi dol óiye de beci, Ruáinggar mamalare ki goríbi de yían fusár goríbolla bóliyoré aiccé. Fusár asár goijjé yó Aung San Suu Kyi ttú háillaga. Aró razattú fusár goijjé, tamadattú fusár goijjé. Aró de asé endilla, Peleniya Charter Wenji UMA hoódde ítattú fusár goijjé. U Chotose hoódde ítattú fusár goijjé. Tarár loi dol óiye dua. Dol óiyore hotá iín hoiyé de. Keén gorór, Ruáingga aníbolla bóliyoré fusár keén gorór, ki hálot. Iínor babote to fusár goijjé. Kiyé uzu uzu hoiléyo, zibá niki héçe duizon ucco these hoódde íte loiyóre, onzaingari de zindigir mazé loizaiyum bóliyóre hotá iín nohó. Ucco these hoódde íte loi, ar thuesung goijjé dé héçe, uime loiyóre tara fuaidda nohó. Decór kanun mozin zodi aiyér dóile, decór kanun mozin, Bormar decór kanun mozin zodi aiyér dóile tara ai faredde. Zodi se decór kanun mozin tara nuaiyér dóile, dec zendila, dece zendila, héndila mozin nuaiyér dóile, tarare aibar surot nai. Iyó héndila, ítara ó héndila juab diyé. Uitará unti óra onor fóti fóti, ítara Bangladecót aiyóre de asé manúic banaibólla. Kiyá ítara eçé gulá hodún diyílle, kemor mazé maramari goríbolla, hóraf thóraibólla gulá hodún diyílle, ítara gulá híin loiyóre dola ówa forer ítarattú, hoddúr gorí faijjós tui. Híin hoóñtte banai giyé manúic. Ítara yar age ebbar de asé, giya tiya diyóre, enguri enguri habos tabos diyóre, Anda Alom tará zeéñtte fara zargói, ar hodún manúic de asé zeéñtte fara gilgói, héeñtte tukin tukin diyóre maincóre daháil de, híinor mazé forom fil ap goríyóre za foribó en hoil de, héeñtte manúic híin banaiyóre giyói diya. Ítara é sular mazé manúic banaiyé. Manúic híin yá banaiyóre zai, forottí etodin foijjonto laiggé deri tará kamiyabir dorozat foóñsite. Ar de bicí maincé kobul ó hár, añára gorá baidde, manúic añára maridde, añára mara baidde, en hoór. Baki Ruáingaye kiyal rakíle, yator rakíle, Ruáingalla faida ar yián. Hon tará gorá baren hoódde bec maincé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.